Artiné ngidih, ica artiné kedék. Kemudian kedék tunas, kapan bo kedék, kesedep konen karuan. Jumah tiang di Bangli siu ada kedék. Sing ada lemah seger nang situ. Punya lemah butuh tuh. Happy, happy yo. Selfie. Selfie, selfie. Apa? Selfie. Nah, aja sisi udah punya. Oh, iya, ada foto. Bekal. Ada masih PKK nih, oh, baju biru. Ada ngamang kopi. Oh, ada. Biru nyemak apa? Ibu ada bekal. Aduh, bekal tumben ke budut nu hidup bekal. Kadena mana sih, Mas? PKK nih. Man? Udah budut. Man konyang po aja yen saya belum apa sabukan nyudannya aja lemuk ini. Barengan. Pas. Aman. Konen. Plak. Bawan. Terus. Ah. Kerasa nih. Masa. Oh, lambat sih. Ah, rebas. Cang oyong. Musuh. Orang kiu-kiu. Yén sing kiap. Tapi dia ada gitu, sing répot. Coba ya. Jadi ambul-ambul, ambul biasa. Tuh, biar, biar, Pak, musik. Eh, jangan, jangan. Set. Tong, tong, tong. Baru pas. Cek, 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 cek. Itu udah ngecek. Cek, cek, cek. Cek, cek, cek. Wadah. Terus, terus, dong. Pura-pura dapat duyuh. Ah, bodoh, ya. Tapi dia orang nyangkit. Tukang gong mulai nyebak. Foto paling keras. Kerasan coba. Oh, luar pas. Berat, leho, pasu. Wis, bro. Aku nih. Gue kok seorang. Aduh. Stop. Itu mah tabung gitu. Hebat. Tepuk tangan penabuh Dwi luar biasa. Ini waduh penabuh hebat. Mulai sing ras, mulai sing ras setelah. Oh. Oke. Udangnya mulai tuh kan. Keburu tuh, mau gambar tuh. Nggih. Ah, bangsat kamu. Wih, ini waduh hebat. Penonton liu, kamera liu. Biasa. Nggih, dan aduh. Mang, itu baru menghina, Ibu. Ambilang ica, ambilang dekat cangkem. Karena menular pokoknya. Sombong. Ya, mana jani ka Salbo Calonarang, biar jam kuda suud rame nak mabalik. Kadéna kal ada léak takut. Nah, jani ini léak sedang sibuk. Jani kan di Bali 17 ada Calonarang. Ini sibuk léak. Tukang undang galak-galak. Depan basi di Puan, tukang undang. Léak. Léak Gianyar, léak Bangli, sing taén dingeh tiang léak masaut. Léak Gianyar engkén, sing taén. Semakin keras ngundang, semakin sing teka léak. Tiang sing héran jumah tiang di Bangli nernak léak. Seken makanya ka Calonarang Bangli identik dengan léak, nak selak pisaga bisa ngléak. Makanya liu nak mangkin nak pragina akéh tukang raos dueg-dueg. Yang ngundang pragina urin tiang ayah cuma ngomong pragina, "Pun mari kita tertawa." Asal bo kedék, koné pasti seger, nunas, ica nunas, artinya ngidih, ica artinya kedék. Kemudian kedék nunas, sama bo kedék, seger, konén karuan. Jumah tiang di Bangli siu ada kedék. Sing ada lemah seger nang sih itu. Punya lemah butuh tuh. Yakni makanya buka diri riki semeton di tiang riki ring jagat Buduk nami di tiang aturang ayah penyanggra luar biasa, tepuk tangan buat semeton di tiang sareng sami. Makanya penyanggra kan pun satu nari lengkap. Wedang. Sanganan nasi aqua lengkap, makita tiang ngejak WC hebat luar biasa. WC dua usak sih Pak Lord, Pak Dajan gabung ajak keluarga itu. Takonnya, "Pak, engkén caranya niki keran ini?" Ini baru canggih keran. Ini kan di Buduk ada keran otomatis. Mainang hidup, kamu hidup. Keran pasrah. Apa nak cacat, Bro? Tuh, mengapa? Tuh, apa? Semua, Pak. Orang yang isiang, orang jauh. Nggih, ada mangkin nak jaman baru tulis dia wau sisia ada pungkat nak siap-siap. Ampura, ampura dia orang menghina jati. Jaman jani nak apa gaya nak harus ngisi kerauhan koni. Ini baru Calonarang. Asal baru Calonarang identik dengan kerauhan biasa cuma dia ngadang wayang kulit kerauhan. Di Bangli tu pernah ulun mau bodoh mula gitu. Kadang arja domba lanang, bing, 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 orang lain arja bawa kerauhan. Iya. Apa hubungannya sih nanti dia? Ané kerauhan pasti cewek-cewek, tamat SMA, tamat SMP kerauhan. Suruh aja kerauhan. Asal besuruh aja tunangan kerauhan. Sing dang beli HP baru kerauhan. Pasti ada cewek-cewek. Kerauhan itu patuh-patuh, sing kreatif, nempo-nempo kerauhan. Kalau cewek kerauhan, mereka limo ya. Kenyal pula sangi, Pak. Panas. Pak Usi, usahaan. Panas pasang dia, setiap tahun nambah gitu, terus yang lain pun biar ajak 11, biar makenep. Niki lah pura-pura akéh. Ramé, di rumah dia pura pedadian. Duit dia perapaan barong, dadi ajak 21, ajak 16 kerauhan. Masih sebelimo kan termasuk dia. Engkén carané terpaksa milu kawan. Daripada sing mantuk. Makanya bingung engkén carané ngejuk. Ngerasa kita makrai bin iya, abang lupa iya ngeras-ngerasan. Panas bahasanya gisi bagian seret. Becik deh, asal makrai iya. Benar gitu. Asal becik gisi tekelang pasal oh yes dong kerauhan. Kecewa bangsat nih. Makanya jani zaman nak bos soleh. Apa ya soleh pasti enggal viral. Makanya jagat Badung niki maju napi karena pantai adalah sumber kehidupan. Apa boleh di Badung lagi karena banyak pasir. Jumah yang di Bangli paling ngaco karena pasir sih lah. Tapi kenapa makanya Badung terkenal karena apa? Karena pantai. Denpasar Pantai Sanur, Gianyar Pantai Lebih, Karangasem Candi Dasa, Buleleng Lovina, Bangli rumah sakit jiwa kan habis. Apa sih aduh? Makanya uledan cara tiang buji lakon Pedro. Bro. Nih, ini raja masih jiwa. Mungkin kalau ngorder makan nggak. Gini, gini. Kak Pedro, apa kabar Kak Pedro? Tabuh apa tuh? Cang lah timpal. Cang takonin tuh nak sirang masaut nih, mara tuh tabuh kreasi pemuda di Buduk. Tabuh angklung. Tabuh angklung. Tuh, wah. Wah, nak menyesuaikan. Menyesuaikan. Oh, sacang pesu semangat tabuh. Tek, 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 cocok. Tawang ci pesu menek bia maka tabuh. Pas. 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 Menek bia. Ah. Nang tabuh angklung ya kan? Tabuh bangké. Jelas dija peluasan asal mau tabuh angklung mau pasti bangké lah tabuh. Dia mesti bingung. Bocah gamelan tuh. Oh, nyén pesu tuh gamelan. Kenapa belajar ya? Yo, gitu, nak kita bang. Tiang ya, tiang ada mendot ngayah ketemu ring semeton nyama beraya, uci penemban suran tiang ring Buduk. Yang jut metimbang wirasa. Mereka bangklung gak murah. Berarti anda itu ngadah kan jelema tua palingan bangke tau. Benci lah timpal. Gamal aja keket. Semangat. Semangat. Cocok aja, Cak. Cocok. Bener. Wah, malah gamal aja. Wah, Nasarudin. Pergi bangsat, boy. Boleh Anda menyesuaikan? Karena timpal gitu. Jangan timpal. Ya, jangan, ya, jangan timpal. Jangan lagi mainnya orang. Tuh, suka bohongin aja, main. Ngelekek, mobil jangan barengin. Cai pas liwatan, ijo, ijo, di Buduk. Kaki kan kepreren. Ini mau pengang, cai. Ada nak bini kan ada dalam warung, ternyata liu. Saya tahu. Ya, dalam warung dini ada mesin. Beli tahun ini, ada kemul aku ni. Oh, lapangan voli, bro. Ané kéto orta, makanya cang bingung. Baru negak ci pecalang, prajuru bingung di belakang. Bingung, eh? Né calonarang. Yo, calonarang. Di Buduk nak sing dadi misi bangké. Ngono sing ada. Oh, mudah ci mai. Makanya mana ada ngurin ngayah, cang nak mega nelpon. Ayah, ci dong sing nelpon takonin. Ayah di Buduk, nggih, tiang siap ngayah, takonin ci dadi lawak apa dadi bangké. Yén cang orang bangké, nyén ngamelan. Nih ngamelan. Yo, pelik. Adi ia pelih kan? Meleklek betawang cakang ngayah kan belum menghibur. Adi angklung gambar berarti Anda tidak setuju dengan penampilan saya. Benar kan, nak tawang. Adi tidak. Jadi ngomong gitu tadi. Ci pas baji di pergi. Mangga kan? Mesti milih tabuh kangguang apa ya pesu daripada saya magamelan ada pergi nanya resah. Maksud ini? Kangguang apa pesu tabuh kangguang ngigelin bener. Oh, ada tabuh. Ngigel. Ngigelin. Ah, pergi apa bengong gitu. Pelih, Cang. Pelih. Jadi beli puane. Enggak. Dong orang sini, cewek orang sini. Ah, enggak. Cek ada mesti bangke. Man? Leng ke dini, minum kengken. Enggak. Main mau balik kita calon orang. Nah, engken balik calon orang engken. Nih, ada di bangke, Hah? Nusang, dagangnya, Dagangnya? Gambaran angklung, Hah? Ada bangke nih kene. Bang sing bener pelih, salah penempatan boleh-boleh aja Anda berbicara. Kan, dari pergi dong orang tumben, Bodoh, prenanan bejak tumbak bayuh bebiasa banyak. Jadi ingat ini tumben cang ayah, mau cang ayah, dia mau angklung kepada meh. Tolong. Besok jangan angklung. Pang mau keluar hidup nak ketua nak. Sap, marus sap. Ya, siapa ya? Sing Petruk pesu makan angklung bebiasa. Oh, biasa. Sana pesu pang semangat, beleganjur. Nah. Tak, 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 ujung, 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 ujung. Ada kapot, enepa. Ada pembadak, pincerang. Gua ke di situ nih, oros. Inggih. Petan bungut traktor. Jadi nyelek sancang. Lah, inggih. Lah, nanti ngomong. Ya, kalau ngomong ngayah. Dok ya, tuh, anu, nak kita, Bang. Betul, ya. Muring di belakang, apa ya, si sing sut-sutan memetel, si. Jangan ada kan, cang. Cang semangat, cang. Kengkeng cang mulai bangun, ngayah ketemu ring semeton yang merayu, penemuan pemedek. Banyak ibu terjadi dalam warung, panjang cang metimbang wirasa, yang manis puannya melajah ibu ore-ore, nah. Anak-anak milenial, tapi ya, penabuh tak, penabuh tak, kokar. Mati-matian mikir. Belajar. Yang tamatan pasti kokar, yang sing nyalahan. Anak milenial, cerjani ini, asal gambar aku ngigel, yang tiang lipidan, mungkin yang tabuhé. Sing saya ngigel. Itu drama nih malu. Oh, yang drama saya sih. Wah, yang di sini. Oh, modelnya kayak drama. Kan, ya dulu, ya dulu, cak. Cak gambar cak ini, cak ini, cak. Begitu kan di tengah, nah orang ada dari tiga drama. Tiba, wah, Nasarudin bangsat ibu. Oh, yang drama ada sih mesti gitu. Sing. Oh, padahal mau biasa bidang. Mau biasa. Dan orang drama ini yang Gumi Maju, kadang ti patut cara di Bangli. Gumi Maju. Gumi Maju dong orang drama, drama nak nguluk-nguluk, makanya sing ada kali di budok, sing ada kali drama. Berarti sampun kenal drama dah, breng-breng dah. Oh, bukan. Cili, cili. Ulik Bangli. Cang? Bangli. Adi Bangli cing lah, kan? Cewek Bangli. Hah? Berarti cing meludah ke atas, berpecik muka sendiri. Lawan, lawan. Apa lawan? Bagi Bangli dia kan, lecet, lain kan? Dia sing nyam, ya kan? Tiang berdebat biasa. Tapi yang tiang, ya kan? Jelek, gumi budok kan banyak ada orta. Peh. Ditu di budok pura dalam warung, miagan. Nyen, oh, coba. Yo nyawa, tapi uli Bangli tiang pasti nyakéto, sing jelék gumi budoké, tiang nak kepas masih lewat ke budok, panglung, sama cara ke semeton, kéto nak, yén dadi jelema dong. Pas, pas, pas. Mara mekel sabuk kan, main ci sombong, dia nak pura dalam warung, nak tengah, udah ngomong-ngomong gitu, dia bagi. Apa ya? Baik, mara di belakang sisir. Ayo foto, Kak, foto. Ih, pokoknya, pokoknya mau foto aja. Cicing jang di dori, sing ada ngurunguang, ada cicing rabies, kata cang. Ya, dia mau cicing rabies, kan, ya. Maksudnya, gitu? Yang ada ngurunguang. Nah, kalau cang ada teka, dia cuma sisir nih. Aduh, bekak. Ayo, ayo, happy, happy, yuk. Selfie. Selfie, selfie. Apa? Selfie. Nah. Aja, sisi udah punya. Ada foto. Bekak. Ada mesin PKK nih, oh, baju biru. Ada nggak kopi? Oh, ada. Bilunya mah apa? Ibu ada bekak. Aduh, bekak duluan ke budok nu hidup bekak. Kadena apa nih sih, Mas? PKK nih. Man? Udah budok. Man konyang po aja yen sing belum apa sabukan nyudan nya aja lemu kini. Cang aja ke budok ya. Mriki ngomong. Nggih. Dia kembali ke zaman dulu. Maksudnya? Ngomong sesabukan cang sing demen sing. Yén cang dadi idup dadi jelema, cang ngomong sesabukan. Cocok apa sing tempaté Joko sing ngigel. Yén cang sing ngomong sesabukan, cang ngawegang pemedek sareng sami, jadi cang kan asal ada nak cewek, cowok cang sing ngomong sesabukan. Apa yang saya miliki? Ini caranya banyak, Pok, cewek-cewek di Karakter seseorang jangan disamakan seperti Anda manusia. Manusia Anda, saya pun juga manusia. Beda latar belakang kemampuan Anda. Mara peken cewek curiga. Yén cang peken cewek kan? Nggih. Bukan karena sesabukan. Menurut nggih caranya? Hanya bermodalkan satu huruf P. Hah? Satu huruf P kan man cewek? Coba. Oh, mani cang melali ke buduk ini ngajaran kalau udah ada cewek lewat P. Ben ini nggak mau ada cewek P. Ada truk lewat babarengan man cewek sing. P kan? Man P kan maksud ci? P ada artinya. Arti P itu yang kan? Ujang P artinya maksud ci yang kan? Ini cewek pusang di belakang, makanya ya jeng orang jani. Man? Dari dulu cang mau bakal biasa. Hah? Asal peken cewek, modalkan satu huruf P. Ngalih cewek main ke buduk. P? Siang P. P ini kan? Pendekatan lebih awal. Oke. Ya ngawang, P, P, lo, terak, kok P, lo. Oh, pendekatan. Oh, pendekatan. Pendekatan. Yang semuanya cewek jegég pendekatan. Kalau tidak kita pendekatan. Ah. Apalagi dia pikir, Enggak. Cinta sama cinta. Ah. Tembak dengan P. Apa tuh? Pacaran. Muda-mudi, tapi cang tua, tapi otak cang masih tetap mengikuti perkembangan zaman. Ah, pacaran. Bener. Yang semuanya pacaran. Cinta sama cinta. Ah? Dari Bangli sampai buduk. Ah? Tembak dengan P. Apa tuh? Adik pinang maya. Padik pinang. Bener. Tuh, Bang. Gitu aja gitu. Yang mula pacaran padik pinang, yang suba nyak padik pinang. Tembak dengan P. Apa tuh? Terakhir. Apa? Apa yang kita tuju? P. Perkawinan. Dunia itu milik kita berdua. Itu bunga traktor. Oh, perkawinan. Kenapa? Oh, yang nyak nganten sing ada sing nganten. Tembak dengan P. Apa? Perkosa. Mengkut. Ya. Wah. Lemah awak, cing lemah tua memberikan contoh jelek-jelek, lemah generasi liu nonton, nak duak-duak nih, kau ngawak. Ini zaman jadi nak lo perkosa, ci. Zaman hukum, kalengan jangan jak ci rakyat jenderal, perlu hukum. Ngawak perkosa, yang ci perkosa P, ci, Bang. Polisi. Yang bo polisi tembak dengan P. Penjara. Penjara, ci ngoyong bareng, ci ya Kuat Ma'ruf. Itu ci ngoyong kasar bo di penjara, ci ngoyong. Makan ci sing enak, tidur ci sing enak. Ngereres, ci. Kasar di penjara, ngereres tembak dengan P. Pengabenan. Nih, nggak mau. Ujung, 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 ujung. Oh, ujung, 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 ujung. Macet di buduk, ada nak uling munggu lewat. Oh, wénten napi niki, Pak? Wénten pengabenan. Sira mati, IP. Petruk. Wuh. Kok bertahan sih, Ben? Pendekatan tuh orang sih, Ben. Ayo, nggak buat teori jelek-jelek. Tuh ada nasi kotak di belakang. Ada, ada, kan? Cang lah, cuman nih. Bagaimana? Tuh amah lah. Betak kan ibunya dia cang dengen, no. Mén ngayah. Pergi no tuh mati yang ilmu di dalam nih. Petruk pengabenan cicing ibu. Kan sing masalah. Biasa ikuti perkembangan Anda, anak muda jauh di belakang lahirnya, tapi perkembangannya Anda yang menguasai. Cang lecak malunan, terlambat. Saya pun punya kekurangan, tapi kelebihan. Tolong kerjasama anak-anak muda dengan orang kerjasama yang baik. Kelebihan dan kekurangan saling isi. Jangan sok ego, sok sombong. Wah, sel kini, wah! Wah, sel kini punya, bocah ngomong awak, mari cenen nunas. Apa lagi? Punya, mari bawa ngicen arang. Punya, ya kan? Men? Cai sing ngiwang instruksi. Instruksi engkén. Aman ke kopi, kopi kan udah sudah mesti nunas arak. Eh, sing ingat sih. Enggak. Kecil munyi Wayan Koster. Eh, bungut si Wayan Koster, Bapak Gubernur itu bungut. Ya? Bapak Gubernur Bali, Bapak I Wayan Koster. Dia mau jabat. Yang di kantor Gubernur Bali, Bapak Wayan Koster. Benar. Eh, kan itu. Maksudnya instruksi apa? Instruksi. Anak kira Kak, pamukulan hidup. Hah? Satu, satu. Ingetang. Oh, kopi maksudnya? Kopi satu. Jangan arak. Ah, jangan arak. Ngawag ci ngomong. Ngawag kéngkén. Rubah-rubahin terus. Rubah kéngkén. Nak konyang seniman kita nggak Pak Gubernur, para seniman di depan magada. Satu-satu. Satu cangkir kopi. Dia jangan ada gula, satu seloki arak. Seger bayu. Cang sing kena terus sing punya. Satu. Men? Cangkir. Cangkir. Satu seloki. Seloki. Sing punya. Men? Nuk bayun sini yang cangkir metua. Hah? Satu cangkir kopi. Hah? Satu botol Aqua. Itu dong nih. Ngomong apa mabuk? Ngomong nah. Tapi cang orang yang ngomong nasi ampura nih. Pemuda tsunami. Ngomong-ngomong nasi cangé mabuk orang. Atau cicang menuwen iwang. Yang iwang kupuk dedani. Icang, icang. Icang kan mau mati mangkin kan benyang kupuk wénten pemadi icang. Angin icang bekel jelema ai Jepang. Ah, ada. Kawan di baru sih. Iki den pulas ya. Ah, ini dulu. Ya koros sing senak. Bapak. Lu belum bangun dong, Pak.